Nhä Nharrka'mirr Yolŋu. Ŋarra gamarraŋ Dr. Jamie, ŋarra ga nhina dhiyal yurrwiŋur, dhuwal latju wäŋa raŋiŋur, ŋarra ga rraku märi'mirrŋu. Yo, nhämirr way märi. Yo, manymak ŋarra gutharra, ŋarrayam ga yiŋiya Guyula, ga dhuwal Djambaŋur ŋali ga nhina. Yo, ga dhiyaŋ bala linyu ga dhäwu gäma, dhäwu waŋanhamirr, dhuwal COVID-19-puy dhäwu, yurr märr-gurri dhäwu, yurr mayali'mirr. Ga manymak limurr dhu dhäwu mal'maram, dhäwu dharaŋanharaw, dhuwal dhäwu COVID-19-puy, bili dhuwal rerri dhiyaŋ bala ŋayi ga latju warr'yun bukmakklil wäŋalil. Beŋur China-ŋur, gakpu-buḏap ga bukmakklil wäŋalil, Japan, Indonesia, New Guinea, America, England-lil, ga räliny Australia-lil. Ga dhiyaŋ bala dhuwal rerri Melbourne-ŋur ga Sydney-ŋur. Ganydjarr yo, ŋayi ga latju warr'yun. Yo, yuwalk dhuwali gutharra. Yan ŋarra dhu dhipali manapan dhäwu, yolŋu ŋunha ŋayi ga ŋäma bili walal ga dharrwa napurr dhumbal'yun, ga bulu ŋarra dhäwu maḻŋ'maram balanyan gam' yuwalktja. World Health Organization-dhu, dhuwal walal yindi muka body, muka around the world. Yo. Ga nhäma walal ŋunhi ŋurruŋu dhuwal ŋayi gärri, dhuwal maḻŋ'thun ŋayi COVID-19, ga walalnydja warrpam' dhuwal manapanmirr gaḏaman mala warrpam', ga djarr'yun walal, ga maḻŋ'ma walal nhä nhanŋu mirritjin ga ŋorra, ga djäma walal. Ya balanya, ga manymak mirithirr, so dhuwal rerri dhawaṯthurr December 2019-mirri. Rraku gäthu ŋayi dhawalguwayŋa November 2019, ga dhuwal rerri Christmas-mirri 2019. Ga beŋur, nhä djambatj mala, ga nhäma dhuwal dhäwu, ga way, biŋga' yurr. Ga räl manapanmirr walal gan djäma. Yo. Mirithirr manymak, walal gan ganydjarr yo djäma, ga dhukarr buma. Dhäwu mal'maranharaw, nhä dhuwal rerri yuwalktja, ga dhukarr buma, nhä mirritjin manymak, nhä vaccine manymak limurruŋ. Yo, yuwalk. Djäga walal ga, ga djäma walal, ga räl manapanmirr walal, ga guŋga'yunmirr, märr ga dhukarr dhunupa yan. Ga ḻitjalaŋ ŋunhi ŋali ga nhina wäŋaŋur, ŋali dhu buthuru-bitjun waŋganygu yindiw yan bäpurru malaw dhuwal World Health Organization-gu, bili walal marŋgi mirithirrnydja nhä ga happening. Ga djarrma limurr ga ŋäma balanya, nyäḻ dhuwali COVID-19, wo ŋula nhä dhuwali COVID-19, wo napurr ga dhuwal mirritjin ŋayatham, social media-kurr ga bitjan mala, yaka limurr dhu märr yuwalkthirr walalaŋ gali'puy dhäwu mala. Dhuwal yindi organization ga nhina around the world ga gaḏaman mala walal marŋgi limurru. Ga dhuwal ŋayi yuwalktja dhukarr manymaktja. Yo. Yo, märri. Ga dhuwal rerri COVID-19, mak limurr ŋäkul, ḻurrkun, mak baḏak limurr dhumbal'yun, ŋunha rerri yuwalktja ŋayi buwakmi wurripuy rerri. Balanya nhakun, wiripu buwakmi wurripuy rerri limurr marŋgi, nhakun djetji, nhakun mapan, nhakun buthuru-puy rerri, nhakun ŋurrtji, ŋalparr. Ya balanya, yurr buwak walal. Yaka limurr li ga nhäma maŋutjiyu. Yan microscope-yu. Yo, gutharra dhuwaliyam ga walal ŋuli nhakun dharrwa limurruŋgal dhirrk-dhirrk dhuwalaŋuwuy mala. Limurr ŋuli wiripu ŋula nhä yätjkurr ŋatha ḻuka, ga guḻun rirrikthun. Ga galŋa ŋali limatji djetji'mirriyirr, somirriyirr, bili ŋayi li ŋula nhä mewirri' gärri ŋunhiwili, ga buma ŋayi ŋuli. Ga doctor-y mala ga ŋayatham ŋunhi girri' walal dhu nhäma nhä ŋunhi, ga microscope mirithirr nyumukuṉiny girri' ŋayi dhu djawarr'yun ŋayi dhu ga maḻŋ'maram ŋayi dhu ŋunhi rerri. Ga nhakun dhuwal COVID-19 rerri, balanya liŋgu walal microscope-thu girri' nyumukuṉiny dhu balanya ŋunhi melyu dhu ga nhäma walal djinagal ga dhawaṯmaram dhu ga nhäma walal dharaŋan ŋanya. Nhä ŋayi dhuwal, nhaltjan ŋayi ga djäma, ga nhali dhu ŋanya buma birrka'yun. Ya bitjan marŋgin already microscope-ŋutja ŋayi maḻŋ'thun rumbal dhuwali. Ga walalnydja ga djäma'-djäma nhanŋu dhukarr, nhaltjan dhu ŋanya buma. Ga bilin walal maḻŋ'maman ga rerriny, ga mirritjin'tja dhuwal ga ŋorran already-n. Vaccine-dja nhanŋu. Yo. Yo, yo, märri. Ga dhuwal rerri, walal ga nhäma, ŋunha dhäkay ŋänhamirr nhä, balanya nhakun ŋurrtji, balanya nhakun ŋalparr. Dhuwal rerri COVID-19. Yurr sam yolŋu dhäkay ŋänhamirriw, wiripu yolŋu yätj rerri märraŋal. Ga wiripu yolŋu dhuwatj bilil gärri, wiripu yolŋu ICU-lil gärri, ga wiripu yolŋu dharrwa, walal bäyŋuthirr gurrupurruŋu. Ga dhuwal rerri nhäthinya ŋayi djambatj mala ga nhäŋal microscope-yu, electron microscope-yu, nhäthinya ganda nhanŋu, balanya nhakun maŋutji ḏimbirrmirr. Yaka ŋarra marŋgi nhäthinya ŋayi gandarrnydja gutharra, but ŋarra marŋgi nhanŋu nhäthinya ŋayi rumbal. Balanya nhakun mak nhuma marŋgi bäy yolŋu walal dhiyal dhärukŋur dhuwal limurr ŋuli ga waŋa. Dharpa dhuwali ŋuli ga nhärra ḏiltjiŋur ga gurruwilinyŋur yäku ŋayi ḏobal, ḏobal gutharra, ga borogu' nhan ŋuli ŋurruŋu maḻŋ'thun belipu ŋayi li ŋathany ŋuthan, ŋunhi ŋayi balanya nhakun dhuwal, ga ḏimirr'-ḏimirrmirr mala. Ḏobal wo ŋayi Leichhardt tree, balandakurrnydja yäku. Dhuwali ŋayi wo rulkarri walal ŋuli ga lakaram waŋganyŋuny. But balanyayi ŋayi ŋunhi nhakun ŋatha ŋunhi, ga ḏimirr'-ḏimirr ga nhanukal dhärra mala. Ga balanya ŋayi dhuwal COVID-19-dja rerri dhika ga ŋorra buwayak nyumukuṉiny. Yo, yuwalk märri. Ma', manymak märri. Yo, bilin gayni. Ma', marrkapmirr yolŋu, ŋarra gamarraŋ Dr. Jamie, ŋarra ga nhina dhiyal yurrwiŋur, dhuwal latju wäŋa raŋiŋur, ŋarra ga rraku märi'mirrŋu. Yo, nhämirr way märri. Yo, manymak ŋarra gutharra, ŋarrayam ga yiŋiya, Guyula, ga dhuwal Djambaŋur ŋali ga nhina. Yo, ga dhiyaŋ bala linyu ga dhäwu gäma, dhäwu waŋanhamirr, dhuwal COVID-19 buy dhäwu. Ga djinawaŋur limurruŋ rumbalŋur, gulaŋ ga ŋorra, mikumirr mala, red blood cells, ŋorra ga walalaŋ djäma, walal ŋuli ga watta gäma, ga ŋatha gäma, limurruŋ rumbalil bala gaḏutj, mulkurrlil, yaŋaralil, rumbalil. Ga ŋuripu mala ga ŋorra white blood cells, watharr miriŋu djägamirr mala, walal ŋuli ga djäga limurruŋ rumbalgu. Ŋuli mulkuru mala, buwakmi wurri mala dhu gulŋiyirr djinawalil rumbalil, walal ŋuli ga ḻarrum, walal ŋuli ga nhäma, walal ŋuli ga dhäwu mal'maram, wey, yol nhe, nhaku nhe ga räli marrtji, nhaku nhe ga gulŋiyirr, nhä märri djäma. Ma', ŋarra dhu dhäwu mal'maram, yol nhe mulkuru, nhäthinya nhe ganda, wanha nhuŋu wäŋa, nhä nhuŋu gakal. Ga ŋarra dhu nhunha marŋgithirr, märr galŋa marŋginy. Yo. Nhuŋu ga ŋarra dhu nhunha buma ga dhawaṯmaram. Yo, ŋunhi gulaŋur dhuwali yäku white blood cell ŋayi ga ŋorra. Ga ŋunhi walalnydja djägamirrnha mala mil'ŋu miriŋu dharray ŋuli ga rumbalgu, wo nhä ŋayi dhu ŋulatjandhi gulaŋgurr gärri, walal ŋuli ŋanya dhäkay'-ŋäma. Maḻŋ'maram bala bitjandhi nhanŋu waŋa, way dhanydja wiripun mulkurun gärrin, bala walal ŋuli girri'n nhanŋu ŋamaŋamayun, nhawun nhanŋu, djambatj warryuna walal ŋuli ga garan nhanŋu djäma. Limurr dhu ŋanya dhuwal barrtjun dhiyaŋ. Wo wiripuny ŋuli white blood cell-nha ŋayi li buma ŋayi ŋuruŋi rerri yuṯay mulkuruy, ga wiripuny mala ŋuli ga djambatjthirrnha marŋgithirrnha nhanŋu. Muka? Ya, balanya märri. Yo. Yo. Marŋgithirrnha walal ŋuli. Walal ŋuli ga ŋunha gulaŋ mala waŋanhamirr djina ga, rumbalŋur litjalaŋgal. Ga white blood cell-dja ŋayi miriŋu mala ga nhina. Litjalaŋ guŋga'yunamirr ŋayi dhu ga buma ŋunhi yätjkurr mala. Yo, yo, yuwalk märri. So walal white cells, white blood cells, watharr miriŋu djägamirr mala, walal ŋuli ga gärra djäma, ga balanya nhakun walal dhu yiŋarr'yun, ŋuriki rerriw, ŋuriki rerri waŋganyŋur. Ga yalalaŋumirriw dhuḏiŋur ŋunha same rerri, ŋayi dhu roŋiyirr, ma', ŋarra marŋgi, ŋarra galŋa marŋginy ŋuriki rerriw, ŋarra dhu ganydjarryu buma ŋanya rerri, yaka ŋarra dhu ga rirrikthun, yaka ŋarra dhu yätj rerri märram. Ga nhawi vaccine, vaccine mala, ga dhuwal COVID-19 vaccine ŋuli dhu dhäwu gäma marŋgikum limurruŋ watharr miriŋu djägamirr malaw. Märr walal dhu ga marŋgithirr nhäthinya ŋayi rumbal, nhäthinya ŋayi ḏimirr dhiyak COVID-19-gu. Ga mirritjin ŋayi dhuwali vaccine, vaccine ŋayi ŋunha ŋaya Pfizer, wo nhä ŋayi ŋunha wiripu yäku gutharra. Wiripu AstraZeneca ŋayi waŋgany yäku, ga wiripu Moderna. Moderna, yo. Dhuwali malany mirritjin mala, walalnydja dhuwaliny dhäwumirr. Dhipalmirr ŋunhi ŋanakil gurrupan walal injection-gurr ŋanya mirritjin dhuwali. Dhuwali ŋayi dhäwumirr, ŋayi dhu gärri gulaŋlil ḻitjalaŋgal. Ga dhäwu gäma ŋayi dhu nhanŋu blood cell-gu muraŋ, watharrgu, binyga, miriŋu dhuwal marrtji ga. Ga balanya nhanŋu märr ganydjarrnydja dhuwal balanya, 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 ga gatju nhumany girriꞌ-ŋämathil ŋäthilnha, ga miriŋun walal ŋamaŋamayurr, märr ŋayi dhu ŋunhi bunany nhumany marŋgin nhaltjan dhu ŋanya buma. Ya, balanya. Yo, gutharram ga vaccine-dja dhuwal ga dhäwumirr limurruŋ, dhiyak rumbalgu, djaktjin limurr märram. Yaka ŋayi ga buma ḻitjalany ŋuruŋi vaccine-dhu. Dhäwu ŋayi ga gäma gurrupan dhipal blood cell murany. Bitjan ŋayi dhu laka binyga dhuwali rerri yäku COVID-19 yuṯa yangu ŋamaŋamayunmirr. Ga balanya, balanya nhanŋu ganydjarrnydja. Ga nhumany dhu balanya gara djäma, ga girriꞌ-ŋämathirra nhanŋu ŋäthilnha. Märr ŋali dhu yaka ga nyimꞌthun yalala, ŋuli ŋali ŋanak vaccine-miriw, ŋunhi ḻitjalaŋ bäyŋu yan ŋanak marŋgi rumbal. Ŋuli dhu ŋayi bunany ḻitjalaŋ wawulnydja, ŋali dhu bäwa'yuna bilin. Birrkaꞌ ŋayi dhu ḻitjalaŋgal gulaŋdhu wiripu wiripu gara, ga bäyŋu. Unless ŋayi dhu dhuwali ŋurruŋu djaktjin gärri, märr ŋayi dhu ŋunha mari-gurrupan gulaŋnha ḻitjalaŋ. Ga nhä walal dhu gara ŋamaŋamayun nhanŋu dhiyaki. Yo, manymak dhäwu, märr. Yo, walal buku-djulŋimirr limurr walŋawu-ḻarrum, ga family-wu walalaŋ garguꞌyunmirr limurr gurruṯumirr mala limurr ŋaḻapaḻmirriw, rerrimirriw walalaŋ, ga djamarrkuḻiꞌ limurruŋgalaŋaw, limurr marrtji nhä galŋarrra yan ga dhukarr buma walalaŋ, ga vaccine walal mänŋu manymak dhuwali, ŋarra ga walŋa yan marrtji. Ga dharrwayim ga limurruny ga bumany. Ŋali, ŋänitji, ŋula nhali waymirr limurruny ga dhuwaliny butjin bulu, more worse than dhuwal mirritjin. Ya, balanya. Ya, yo. Yo. Yo, liŋgu gutharra, ŋarra wiyinꞌ waŋan. Ma' marrkapmirr walal, ma' djutjutjnha.